Baru pertama kali dapat bantuan dari pemerintah. Hai warga, mari temani beta pigi ame bantuan di kantor desa, guys. Kali ini beta ke lokasi pake nae ojek. Sampe di lokasi ternyata sudah banyak orang sekali, guys, dan itu KTP-nya sudah menumpuk. Persyaratannya harus bawa KTP ya, guys, baru dikumpul di petugas. Dan kita tunggu antrian saja, guys, tunggu namanya dipanggil. Seng lama antri, ini beta pung tetangga, padahal dia ada datang lagi, guys, si Bumi. Jadi, guys, katong antri di bagian belakang meja petugas, guys. 2 jam menunggu, alhamdulillah giliran beta, guys. Kalau lihat beta pung senyum, berarti itulah senyumku seharga 900.000. Ini kalau mau dibilang, guys, ini uang kaget ya, biking kaget-kaget, guys. Sudah, sudah, jang pake lama, marilah katong tarima rezeki nomplok ini, guys. Tanda tangan dulu, guys. Jangan lupa foto dulu laporan ke pemerintah kalau beta sudah terima, guys. Jangan lupa mampir beli ikan, guys, karena ini sudah mampir jam 12, kita belum makan siang, belum masak juga. Mampir juga, guys, beli sayur masak di beta punya bestie. Yang tinggal di Laha dan sekitarnya bisa beli menu makan siang di sini, guys, di depan Masjid Air Sakula. Ini so mo hampir jam 12, jadi katong cus pulang langsung makan. Ini beta deng Paksu lagi makan gorengan juga. Kalau su habis makan, katong gas langsung ke sekolah jemput Maura. Dan ini beta mampir ambil pesanan dulu. Ini sudah pulang ambil kaka Maura dan mampir di Koko belanja barang jualan kios. Oke guys, itu saja video dari beta. Jangan lupa bersyukur. Bye.